Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, Allah taalar rogona tarif ar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore durud foronor baade Rohingya Talim Center online boardor Doctor Mastor Abdul Korim sábor beca beci cúkuriya. Hon hotágan hoilé híbaye fura koumoré nizor zuban forai cúru tulóti Doctor fonjonto banai der. Yián ekkán añára koumor bála nosib, añára beggúne ibálla dua goijjum. Aijja añárar bái boin ókkololla beci kúcir hotá loi házir óiyi. Hon hotágan hoilé añárar video gán sailé nizor aramiyatolla bout kessú hásil gorí faribá, ar nize yó biyaramottu basi faribá, ar oinno zonoré yó basaibolla kucíc gorí faribá. Meherbani gorí video gán fottí Rohingyar hañsé foóñsaiban, share goríba. Aiyó tóile diyan di fúni sai. Enalgin gazor uçíle dine duibar mangula sai maribo. Gentamicin hañcíle gazor óile dine duibar mangula sai maribo. Ceftriaxone, fecak noóile ar tontonaile gazor hañc óile dine duibar bóra feçot rok sai maribo. Gentamicin, thándi gazor hañc gá fuaibólla dine duibar bóra feçot mangula sai maribo. Dexamethasone, gabic gazor hañcíle dine ekbar mangula sai rok sai dunú mikká mari faribá. Flumax, haçile fura uçíle, haça sila foille, feçot gá óile dine ekbar bóra feçot rok sai maribo. Kekrot, hañc dóoni, niyac dóor óile dine ekbar mangula sai maribo. Forukin, penicillin, hañcíle thándi óile gazor óile gá fuaibólla dine ekbar mangula sai maribo. Aminacin, gazor thándi ar hañc óile dine ekbar mangula sai ar rok sai dunú mikká mari faribó. Manoskalab, gazor hañc thándi óile dine ekbar rok sai maribo. Cefazon, gazor ar fula aile bic óile dine ekbar rok sai maribo. Aminacilin, hafani dóoni óile aste aste hátor rok sai dine ekbar maribo. Diclofenac sodium, gá bic óile, gá hoóñraile bóra feçot dine ekbar mangula sai maribo. Clofenac, keñailot dóra uçíle, gá bic gazor óile dine ekbar mangula sai maribo. Nisor lekár uzu diyan di monot raikkó. Indicationor báccur uottún e leká yián tákile buzíba de ki e dabai ibá dunú mikká mari faribó. Assalamu alaikum warahmatullah. RTC board duar aros. Ya Allah, añára koumoré sairó mikkáttu hefazot goró. Añárar moksudoré fura gorí do. Arkanor mazé zedún maa boin ar baf bái mori giyé goi, taráre cóhidor doroja nosib goró. Ya Allah, añárar musolman zedún koborot giyé goi, éçe honó muckil tákile tuáñr rahámot loi asán gorí do, ar jonnotor fúlbari za banai do. Ya Allah, añárar maa baf, dada dadi, nana nani, ar bái boin, sasa sasi, mamu mami, ar hóor hóri, ustad ókkol zedún zinda asé, beggúnoré tuáñr rahámot loi guná maf gorí, bála ham goríbolla toufik do. Ya Allah, RTC boardor mazé zedún ustad ókkol ar nizor koumolla mehénnot gorér, híinoré bála bodola di jonnotot zaibar zoriya banai do. Muúmor zindigiré yó, muúmor zindigir mazé yó koumor hédmot goríbolla toufik do, amin. Lekóiya Mastor Abdul Korim, bafor nam Abul Kasim, fara Dudaing Mongdu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah taalar ogona taarif ar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore durud foronor baade Rohingya Talimi Center online boardor director Mastor Abdul Korim sáfor beca beci cúkuriya. Hon hotágan hoilé íbaye fura koumoré nizor zuban forai cúruttu lóti daktor foijjonto banai der. Yián ekkán añárar koumor bála nosib, añára beggúne híballa dua goijjúm. Aijja añárar bái boin ókkololla bicí kúcir hotá loi házir óiyi. Hon hotágan hoilé añárar bídiyoré sailé nizor aramiyotolla bout kessú hásil gorí faribá. Ar nize yó biyaramottú basi oinno zonoré yó basaibólla kucíc gorí faribá. Mehérbani gorí e bídiyoré fottí Rohingyar hañsé foóñsai fán share goríba. Aiyó tóile diyan di fúni sai. Bismilláhir Rohmánir Rohím. E dabaigún daktoror foramorco sára honókiye naháiyum, yián añár corto. Nafa Estera Bisinku Kumpani. Gazor óile ar thándi óile ibá e dabaigún háibou, ibá bóra feçot dine duibar háibou. Fol Plus Paracetamol, Gulubi Kumpani. Gazor óile ar thándi óile e dabaigún háibou, ibá bóra feçot dine duibar háibou. Aceta Paracetamol, Biopharma Company. Gaa zor óile ar thándi óile e dabaigún háibo, ibá bóra feçot dine duibar háibo. Ace Paracetamol, Square Company. Gaa zor óile ar thándi óile e dabaigún háibo, ibá bóra feçot dine duibar háibo. Ace Plus Paracetamol 500 miligram. Gaa zor óile ibá háibo, ibá bóra feçot dine duibar háibo. Nafadol Paracetamol 350 miligram. Bisinku Company. Bic, betá ar gaa zor, bicí bák operecon goille ibá háibo dine duibar bóra feçot. Nafa State, ibá háibo de bic, betá ar matá hoñraile gestrikor dabair fúañti háibo dine duibar bóra feçot. Añárattú ekkán kiyal gora foribó de ki hoilé, zedún bicór bori asé, híin bicór bori háibar cómot de fúañti gestrikor ocút há foribó. Añára gestrikor ocút sára bicór bori hái no faijjum. Zendilla Nafa State hoódde híba bicór, híba háibar cómot ódde gestrikor ocút fúañti há foribó. Ima 20, Group Esomeprazole. Feçor gá óile, gestrik óile, ibá cómola beçiyain de hái no fare, dine duibar háli feçot. Mespro 40 miligram Esomeprazole, Ranekta Company. Iín feçot gá óile ar boiyar óile háibo, dine duibar háli feçot. Exium 40 miligram Esomeprazole, iín feçot gá óile ar boiyar óile háibo, dine duibar háli feçot. Sarzel 20 miligram Esomeprazole, Healthcare Company, iín feçot gá óile ar boiyar óile háibo, dine duibar háli feçot. Mexima 20 miligram Esomeprazole, Acme Company, ibá feçot gá óile ar boiyar óile háibo, dine duibar háli feçot. Penfru 20 miligram Group Pantoprazole, ibá háibo de gá, fet fula, alsar gá óile dine duibar bóra feçot háibo. Zimest 500 miligram Azithromycin, ibá háibo de zor, háñc, nomoniya, hafani, baire zor óile háibo, dine ekbar bóra feçot. Roxilab Plus Ciprocin 500 miligram, Clavulanic Acid 150 miligram, ibá háibo de baire zor, nomoniya, tafit, ze honó siragá fúaibólla, ar timar, ar bat, iín milaibólla háibo, dine ekbar. Zodi bicí óile dine duibar háibo bóra feçot. Cef 3DS, Cefixime 600 miligram, Company Square, ibá háibo de baire zor, nomoniya, tafit, ze honó siragá fúaibólla, fura ar timar ar bat, iín milaibólla háibo dine ekbar. Zodi bicí óile dine duibar háibo bóra feçot. Taracid, Tranexamic Acid, 500 miligram, hún zari óile dine duibar háibo bóra feçot. Hún zodi zari óile maiyafuaindóttu hún bonóibolla háibo de. Normin, Micronizid, maiyafuaindóttu zodi hún bonóile dine tinbar gorí 20 din háibo bóra feçot. Kolof, Aceclofenac, bic, betá, sissani óile dine duibar háibo bóra feçot. Tóile Kolof hoódde ocút ibá háibar cómot gestrikor bori fúañti há foribó. Kiyólla hán goillé bicór bori de étalla. Rulak 10, bic óile dine duibar háibo bóra feçot. Zitrin tablet, ibá háibo de nomoniya, zor, háñc, tafit, baire zor óile ibá dine duibar háibo bóra feçot. Temlucin, ibá háibo de fesera bicí óile homibólla dine duibar háibo bóra feçot. Norminal 500 miligram, ibá háibo de thúththá biyaram ar fet hóñrai tettua tettua ágile dine duibar háibo bóra feçot. Oniyom, Taimoniyom, ibá háibo de fet hóñraile dine duibar háibo bóra feçot. Aññí nize zeddúr zani héddur onorár hañsé foóñsai diyí, táke añár zoriya honóggua bái ya bóin biyaramottú basi faillé Allar hañsé aññí suwab faiyúm. Añár acá yó híyan, añár ustador acá yó híyan. Añár nam Háfizulla Arkanor Wabek. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.